Sultan sarah mukan pucat neng yang menghadap ubah gurenya masyghul ghalab mufhum isyarat nejawab legat baurang tiga. Ampun tuanku yang non parisi haba metakwi awai ne buka dudana lahir untung tekedi hana mekri-kri gadah boh pantak jinau tuanku tangguh si nyawang harum berbungong tengah perasa dakwatan mise putuh goh kenang kamotan bingang pikiran gasa habe fikir dengan ijtihad serta bakat pika sampurna neberi putusan oleh hadarat tuanku siat patut nesabak dinun parisi neseut pantah alhamdulillah atih jemala nebeda sisa neraja nesemah neele pantah dalam istana. Amma ba'du sultan sarah adengan murah sifat hanasa banding umpama jika fon surah mise faedah bintang syamsiah bandrang cuaca penghutan luah hingga delima halungan gasa hukum ngan adat rijang lebekah sabab tajidah tanglung agama masa anenda lake hukuman hana ubah ban uragurana kaseput-seput di dalam alam umpama malam kagelap gulita hana membacut mencahaya bintang sahadu lalam mise kenangsa rajangan gure dan ule balang misla kuan lam laut raya gurungan ujian sufun pisajan teka gelombang umbak cencala bekahangan layu hancur pedoman kadah daratan hanali tanda menan umpama nibak masanyan bandum urangnya misika gila teduk tekukui hanali kalam luput pikiran akai bicara bak rupa raja hansojet tentang mirah mekumang bak bineh mata gigo mekrun-krun badan meguyang umpama biram jipe bisa sabab tak hancur hati di dalam malengan sayang dua perkara malaya ba'dunya hangle hukuman insih tak sayang gada anenda telianya naraja pebedah uleh nengiang bak gure angan tajam mata meanggu-anggu rupana berite menyahan tente ingat kefahna serta nekun Allah gurelot menghandle hukum pasai boh pantah bumo ketika langit kebubung bahle awai lon jinoku bungka niba aji bungka anak lon ledro
Semua meligo susah jud bunda lagi be susah gureban ledro ane ngan bino tinggai setia menyahan menan hukumnya beglah nak meri cedah ngan bijaksana nak mesabohnan letat kaidah mehantun kuplah baule gata sabitnya menan bankeun ane lon kepuana tanglong menghana syahya bale bahlun proh lun bahlam jurung senang tinggai lon lam seput buta nacit menghana lemah gop tupat hukum dan adat hana urang ba tentetan kelon puja dan upat sabab dan tempat jingadu dakwa sarana kenyan pedeng pih nemat jaro metatat merah ngan mata diule balang serta rakyat muka dum pucat kuyu anggota Ja'far bermaki masyurul ghalab bandua tetap hana suara Tengku musalla kaya mekap-kap neke menglumpat kedeh ulua netarik bungkuh karuh ludahan necok seriban karuh cerana badan menggempa misika demam mata memandang bak pedeng raja nebe jaro neke mengtumpang pedeng melayang nanyum di mata melingnya ule akasinget badan nak baik kenang cang pusia anggota temadi raja nekun ya Allah nekun amarah dengan suraya tengku musalla melebu merubah nanyum ka bekah kenang bak muka dalam rebahnya nebedah negro sebab terkejut dengan suraja laju ka uyu bunyo melebub nepluang nejaklub lampan tuha di dalam pantua di sinan nedu ulen sayu lam tamon raga nedawa gelinyung nak bek dengasu badan tak ngilu takut binasa nibak masanya dum ule balang gadah takutan kesabda raja sebab musalla penapiasan hana ubah ban si pungo gila